Shalom, selamat pagi, selamat hari Sabat. Saya ucapkan kepada saudara-saudari yang dikasihi di dalam Yesus Kristus pada pagi ini. Bertemu kembali kita di dalam kebaktian online Sahabat pada minggu ini. Sahabat ini merupakan Sahabat yang keempat Kota 1 tahun 2021. Pada pagi ini, saudara dan saudari bersama dengan saya, Pastor Sahabat akan memimpin anda dalam kebaktian pada pagi ini. Saudara-saudari, pada pagi ini kita akan memulakan kebaktian kita dengan lagu puji-pujian yang akan dipimpin oleh Saudari Ratna. Setelah itu, kita akan mendengar berita mission yang akan disampaikan oleh Saudari Mavalina. Seterusnya, cerita kanak-kanak pada Sekolah Sahabat pada pagi ini akan disampaikan oleh Pengarah Jabatan Kanak-kanak Mission, iaitu Puan Yvonne Jabeng. Ringkasan pelajaran Cornerstone akan disampaikan oleh Pastor Bruce Brown. Manakala pelajaran ringkasan Sekolah Sahabat Dewasa akan disampaikan oleh Pastor Delkin David. Yesus terindah, Raja alam semesta, Anak Tuhan dan manusia. Engkau ku sembah, Engkau ku cinta, Engkaulah Raja yang mulia. Indahlah padang, indahlah pun hutan, dihiasi bunga-bunga. Terlebih indah kasih-Nya Yesus yang menggembirakan jiwa. Indah terang bulan, matahari juga, indahlah bintang semua. Terlebih indah cahaya Yesus, lebih dari malaikatnya. Selamat Hari Sabat saya ucapkan kepada semua yang menyertai perbaktian pada hari ini. Tajuk berita mission kita pada hari ini ialah Membuat Kawan-Kawan dengan Tuhan. Cerita ini dituliskan oleh Masha yang berumur 17 tahun dan berasal dari negara Rusia. Semasa Masha berumur 5 tahun, dia melihat kakaknya dibaptiskan di negara Rusia. Dia memerhati dengan penuh perhatian semasa kakaknya diselam ke dalam air di dalam tangki air semasa dibaptiskan. Dia mendengar pastor yang membaptiskan dia dan anggota-anggota gereja memberi salam tahniah selepas dia dibaptiskan. Masha memikirkan bahwa pembaptisan adalah satu upacara yang mengembirakan. Dia memikirkan perkara itu hampir bertahun selamanya. Semasa dia berumur 6 tahun,
Masya pun bercadang untuk dibaptiskan kerana dia beranggapan dirinya sudah dewasa dan layak untuk dibaptiskan. Saya mahu dibaptiskan dengan secepat mungkin, dia memberitahu emaknya. Tetapi dia pun berfikir semula, umur pada 6 tahun terlalu muda untuk dibaptiskan. Umur 10 tahun mungkin paling sesuai. Oleh itu, Masya membuat keputusan untuk dibaptiskan pada umur 10 tahun nanti. 3 tahun pun berlalu. Pada hari jadi yang ke-10, Masya pun mengingat rancangannya dahulu dan keputusannya untuk dibaptiskan. Lalu, dia pun pergi berjumpa dengan pastor gerejanya. Saya mahu dibaptiskan, katanya. Pastor gerejanya sangat gembira dengan keinginan Masya dan menjemput dia untuk mengikuti kelas pembaptisan bersama 8 kanak-kanak yang lebih tua darinya. Perjalanan dan keadaan kelas pembelajaran kitab suci sangat seronok. Masya tidak pernah ponteng kelas pembaptisannya. Tetapi selepas setahun dan Masya pun berusia 11 tahun, pastor yang melayan di gerejanya telah dipindah ke gereja lain dan diganti dengan seorang pastor yang baru. Pastor yang baru enggan membaptiskan Masya. Saya minta maaf, kamu terlalu muda untuk dibaptiskan, katanya. Masya sangat terkejut dan kecewa. Dia tidak mahu bercakap dengan pastor yang baru itu selama beberapa bulan. Apabila dia berumur 12 tahun, Masya pun pergi berjumpa dengan pastor gereja itu dan memohon kebenaran dan kelulusan untuk dibaptiskan. Pastor yang baru itu bersetuju, tetapi dengan syarat dia harus mengikuti kelas pembaptisannya. Pastor itu pun bermula kelasnya, tetapi bagi Masya, dia sudah habis dan tamat semua pelajaran dengan pastor lamanya. Ini membuat Masya tidak selesa dan bosan. Walaupun demikian, dia terpaksa mengikuti kelas itu. Selama mengikuti kelas itu, dia sentiasa berfikir, berapa lama lagi untuk dibaptiskan? Dan pelajaran adalah amat membosankan dan tidak menarik lagi. Pastor pun memberitahu calon-calon pembaptisan bahawa pembaptisan hanya akan dijalankan selepas 4 bulan kemudian. Ini membuatkan dia tidak mahu menghadiri kelas itu dan bercadang untuk meninggalkan gereja. Di luar gereja, Masya tidak merasa seronok dengan sekolah dan kehidupannya. Dia tidak mempunyai ramai kawan. Masa hadapan Masya nampaknya amat membosankan. Pada suatu hari, emak menanya Masya sekiranya dia ingin belajar di sekolah bernama Zokski Christian School, sebuah sekolah Kristen Seventh-day Adventist dan juga adalah sekolah berasrama penuh. Masya dengan hati yang amat gembira sangat bersetuju. Dia terlalu ingin memulakan kehidupan baru dengan sekolah yang baru, kawan-kawan yang baru, guru-guru yang baru dan juga pastor yang baru. Sebelum sesi persekolahan musim panas bermula, pastor gereja pun memanggil Masya untuk mengikuti perkemahan musim panas di mana upacara pembaptisan akan dilaksanakan selepas pembaktian pada pagi Sabat. Akhirnya, dia pun dibaptiskan. Dia telah dibaptiskan ketika berusia 16 tahun. Tetapi kehidupannya tidak berubah selepas pembaptisan. Dia masih Masya yang sama seperti dahulu. Beberapa minggu pertama di sekolah Adventist tersebut, dia merasa bersendirian. Dia tidak pasti bagaimana untuk mendapat kawan-kawan. Dia kelihatan sedih setiap hari. Seorang mahasiswa teologi dari Adventist University tersebut di dalam kampus sedang memerhati Masya selama ini. Dia pun ingin berkawan dan berkenalan dengannya. Tuhan tahu keperluan kita, katanya. Dia berdekatan saja dan kita boleh bercakap dengan dia seperti kita bercakap dengan kawan-kawan kita sendiri. Masya tidak mempunyai ramai kawan rapat. Oleh itu, dia bercadang untuk bercakap dengan Tuhan dan memohon Tuhan untuk membantunya. Dia pun mencari satu tempat yang sunyi di mana dia boleh bercakap dengan Tuhan bersendirian. Di situ, dia terus mencurahkan semua isi hatinya kepada Tuhan. Ampunilah saya kerana tidak bercakap dengan Engkau sekian lama, ya Tuhanku. Saya bersalah terhadapmu kerana saya marah dengan pastor, semata-mata kerana dia tidak mahu membaptiskan saya, kata-kata Masya di dalam doanya.
Tidak lama kemudian selepas dia berdoa, tiba-tiba perasaan aman, damai, dan ketenangan menyelubungi seluruh hidupnya. Keadaan ini adalah kali pertama dalam masa 5 tahun dia ada merasa damai di dalam kehidupannya, dan dia merasa Tuhan sangat dekat dengannya. Sejak saat itu, kehidupan Masya tidak sama lagi seperti selama ini. Sebelum ini, saya ingin kawan-kawan, kata Masya, tetapi sekarang saya ada seorang kawan yang saya boleh hubungi dan bercakap dengannya pada bila-bila masa sahaja. Saya tidak perlu mencari dia lagi. Kawan-kawan saya sebenar adalah Yesus Kristus. Sebahagian dari persembahan Sabat ke-13, suku pertama tahun 2021 sedunia akan membantu Christian School tersebut membina bangunan-bangunannya sendiri yang akan terletak dalam kampus induk universiti tersebut. Buat masa ini, Sekolah Tinggi Adventist ini telah menumpang dengan meminjam bilik-bilik dari universiti lain. Persembahan Sabat ke-13 anda akan membantu kanak-kanak sekolah rendah dan pelajar-pelajar menengah mempunyai kelas sendiri yang lebih selesa. Terima kasih kerana telah merancang untuk memberi dengan sepenuh ikhlas kepada persembahan Sabat ke-13 suku pertama tahun 2021 pada 27 Mac 2021. Terima kasih dan selamat Hari Sabat. Hai, selamat Hari Sabat dan salam sejahtera anak-anak. Saya Mami Sam. Kenal? Okey, hai, selamat Hari Sabat. Okey, bagaimanakah minggu kamu? Adakah kamu merasa senang atau kamu merasa bimbang? Okey, jangan risau. Pada hari Sabat ini kita boleh berkongsi segalanya yang senang dan yang membimbangkan kepada Yesus. Yang penting kita berdoa. Kadang-kadang terdapat beberapa rahsia yang terlalu baik sehingga tidak dapat disimpan. Okey, dalam Matius 28 ayat 9 terdapat satu rahsia yang Tuhan mahu kita kongsikan. Okey, apakah itu? Mari kita baca. Kita buka dekat Matius 28 ayat 19. Okey, ayat ini mengatakan, kerana itu pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Rahsianya ialah apa? Yesus akan datang segera. Ini adalah rahsia yang tidak harus kita simpan. Oleh itu, Tuhan mahu kita berbicara bagi pihaknya. Jadi, apakah yang Tuhan mahu kamu lakukan mengenai itu? Okey, sekarang kita pergi kepada mesej kita hari ini, iaitu Tuhan mahukan saya berbicara bagi pihak orang lain. Okey, ini adalah mesej yang kita akan pelajari pada pagi ini. Jadi sekarang saya akan memberi peluang kepada anti-anti yang lain untuk berkongsi dengan kanak-kanak semua. Okey, terima kasih semua. Bye. Tajuk pelajaran Alkitab kita pada hari ini adalah Pelawat Syurgawi. Mari kita belajar bersama-sama pelajar kitab kita pada Sabat ini. Sila singgah sebentar di kemahku, jemput Abraham. Saya akan memberikan kamu air untuk membasuh dan juga makanan. Kamu boleh duduk di bawah teduhan pokok-pokok sambil berehat seketika. Terima kasih, kami akan singgah, kata lelaki tersebut. Dan mereka berbalik menuju ke teduhan pokok-pokok itu, pokok-pokok yang besar. Abraham bergegas ke kemah. Sarah panggilnya, ambil tepung, buatkan roti untuk tetamu kita. Abraham bergegas mendapatkan makanan untuk dimasak oleh hamba-hambanya. Apabila roti, susu dan makanan lain telah disiapkan, Abraham melayani tetamunya itu. Sementara tetamu makan, Abraham berdiri di sebelah dan memerhatikan mereka. Sarah berada di dalam kemah mendengar. Di manakah Sarah, istrimu? Tanya salah seorang daripada tetamu itu. Dia berada di dalam kemah, jawab Abraham. Tahun depan pada waktu ini, dia akan melahirkan seorang anak-anak
laki-laki, umum lelaki tersebut. Di dalam kemah itu Sarah tertawa. Bayangkan mendapat bayi laki pada umurnya sebegini. Salah seorang tetamu itu mencelah. Kenapa Sarah tertawa? Tanyanya. Adakah sesuatu yang sukar bagi Allah? Tiba-tiba Abraham dan Sarah menyadari yang tetamu mereka itu adalah Tuhan sendiri. Para tetamu itu selesai makan dan berdiri untuk berangkat. Abraham memimpin mereka melalui pokok-pokok itu. Tuhan berhenti dan bercakap dengan Abraham. Dua tetamu yang lain meneruskan perjalanan mereka. Aku telah mendengar tentang kejahatan Sodom, kata Tuhan. Oleh itu, aku akan datang untuk melihatnya sendiri. Oh tidak, Abraham tahu akan kejahatan kota Sodom. Anak saudaranya Lot tinggal di sana bersama dengan keluarganya. Abraham mengasihi keluarga Lot. Abraham juga mengambil berat akan nasib orang-orang Sodom. Tuhan, kata Abraham, adakah engkau akan memusnahkan orang-orang baik yang tinggal di Sodom bersama-sama dengan orang yang jahat? Anaknya terdapat 50 orang baik tinggal di Sodom. Tidakkah engkau akan melepaskan kota itu? Oh ya, jawab Tuhan. Jika ada 50 orang baik di Sodom, aku tidak akan memusnahkannya. Abraham berfikir lagi. Hatinya yang baik itu membuatkannya bertanya kepada Tuhan lagi. Bagaimana jika terdapat 45 orang baik? Aku tidak akan memusnahkan Sodom jika ada 45 orang baik, jawab Tuhan. Abraham masih tidak berpuas hati. Bagaimana jika dapat hanya 40 orang? Aku tidak akan melakukannya jika terdapat 40 orang baik, kata Tuhan lagi. Untuk 30 orang, tanya Abraham. Tidak juga untuk 30 orang, kata Tuhan. Janganlah murka terhadap aku ya Tuhan, rayu Abraham. Tetapi biarlah saya meminta berkali terakhir. Adakah kau akan melepaskan kota itu untuk 10 orang yang baik? Tuhan menjawab, untuk 10 orang yang baik, maka aku tidak memusnahkan kota itu. Kemudian Tuhan berangkat menuju ke Sodom dan Abraham kembali ke kemahnya. Merasa puas hati, dia telah melakukan yang terdaya untuk berbicara lagi bagi pihak rakyat Sodom. Abraham pada awalnya tidak tahu siapa pelawatnya. Abraham sadar bahwa dia sedang bercakap kepada Tuhan. Ketika Tuhan bertanya mengapa Sarah ketawa, Abraham meminta Tuhan untuk mempertimbangkan jumlah orang baik yang tinggal di Sodom 6 kali. Abraham bersuara untuk orang Sodom kerana dia mencintai Lot. Dia mengambil berat tentang orang yang tinggal di sana dan dia tidak mahu mereka mati. Kita boleh menjadi seperti Abraham dan bercakap untuk orang yang dalam keperluan. Ingat mesej kita. Tuhan mahukan saya berbicara bagi pihak orang lain. Ayat hafalan kita pada Sabat ini adalah Filipi 2 ayat 4. Dan janganlah tiap-tiap orang hanya mementingkan kepentingannya sendiri, tetapi kepentingan orang lain juga. Tuhan akan kita prihatin tentang umat manusia yang belum lagi mengenalnya. Dia mau kita berdoa, berbicara bagi Allah kepada mereka. Pejamkan mata dan fikirkan seorang rakan atau saudara mara yang masih lagi belum mengenal Tuhan. Tuhan mau memikul beban dosa mereka dan menganugerahkan kasih daripada syurga. Dan dia akan melakukan itu jika ada orang yang meminta. Mari kita baca Filipi 2 ayat 4. Utamakan kepentingan orang lain, jangan hanya kepentingan diri sendiri. Setiap orang memikirkan seorang yang kamu sukai, tetapi ayat kita mengatakan bahwa kita juga harus mengambil berat akan minat orang lain. Ingat mesej kita, Tuhan maukan saya berbicara bagi pihak orang lain. Itu saja untuk sesi pagi ini. Baik. Selamat pagi dan selamat hari Sabat kepada semua pendengar di luar sana. Saya Pastor Bruce akan membawa kita mendengar ringkasan Cornerstone Remaja pada Sabat ini. Pelajaran kita pada Sabat ini bertajuk, apa yang Anda cari, itulah yang akan Anda dapat. Ayat kunci kita pada pagi ini diambil dari buku Lukas 2, ayat 25 sampai 26, yang berbunyi, adalah di Yerusalem seorang bernama Simeon. Ia seorang yang benar dan saleh, yang menantikan penghiburan bagi Israel. Roh Kudus ada di atasnya, dan kepadanya
telah dinyatakan oleh Roh Kudus bahawa ia tidak akan mati sebelum ia melihat Mesias, yaitu Dia yang diurapi Tuhan. Buku tulisan Ellen G. White di Kerinduan Segala Zaman, muka surat 55, waktu Simon masuk ke dalam Kaabah, dilihatnyalah satu keluarga sedang menyerahkan anak sulungnya di hadapan imam. Keadaan mereka menunjukkan adanya kemiskinan, tetapi Simon mengerti amaran roh, maka hatinya pun tergeraklah dengan amat sangat bahawa anak bayi yang sedang diserahkan kepada Tuhan itu ialah penghiburan Israel, orang yang ia rindu hendak melihatnya. Di dalam Alkitab juga ada mengatakan di Yeremia 29 ayat 13, apabila kamu mencari aku, kamu akan menemukan aku. Apabila kamu menanyakan aku dengan segenap hati. Di Yesaya 49 ayat 6 juga mengatakan, terlalu sedikit bagimu hanya untuk menjadi hambaku, untuk menegakkan suku-suku Yakub dan untuk mengembalikan orang-orang Israel yang masih terpelihara. Tetapi aku akan membuat engkau menjadi terang bagi bangsa-bangsa, supaya keselamatan yang daripadaku sampai ke hujung bumi. Di buku yang ditulis oleh Mark Finlay yang bertajuk mengatakan What About Bible Say About, muka surat 380 dan 381. Pada zaman Nuh, umat Tuhan mengasihi Tuhan, memelihara hukumnya dan masuk ke dalam bahtera. Pada zaman Abraham, umat Tuhan mengasihi Tuhan, melangkah keluar dari majoriti dan memelihara hukumnya. Pada zaman Israel kuno, umat Tuhan mengasihi Tuhan dan memelihara hukumnya. Tuhan memanggil mereka umat pilihan, umat Tuhan yang istimewa. Pada zaman Perjanjian Baru, Petrus berkhotbah dengan penuh berkuasa. 3,000 orang telah dibaptis pada Pentakosta. Setelah mereka dibaptis, mereka keluar menjadi umat Tuhan yang istimewa dan memelihara hukum. Umat Tuhan yang istimewa ini sering dikategorikan melalui penurutan mereka. Mereka keluar dari majoriti, mereka adalah pemelihara hukum. Tuhan memanggil mereka dari kegelapan kepada terang, dari kesalahan kepada kebenaran, dari melanggar hukum kepada pemelihara hukum. Sama seperti setiap generasi, Tuhan memiliki umatnya yang istimewa. Dia memiliki umat terpilih yang istimewa pada hari ini. Dan kita fikirkan mengenai cara Anda menjadi utusan pengharapan bagi Yesus dalam masa-masa terakhir sejarah dunia. Setiap orang percaya dipanggil supaya turut serta secara pribadi dalam kesaksian yang meliputi seluruh dunia. Dasar kepercayaan Seventh-day Adventist, umat yang sisa dan misinya. Semoga kita berjumpa lagi di Sabat yang akan datang. Tuhan memberkati. Shalom, selamat hari Sabat kepada semua pendengar dan juga pada mereka yang mengikuti program Sekolah Sabat kita pada online pada pagi ini. Pada pagi ini kita akan berbicara tentang Sekolah Sabat kita, dan itu pelajaran keempat mengenai jalan yang sukar. Dan inilah pelajaran keempat untuk kuartal yang pertama pada 2021 pada tahun ini. Dan pada saat ini kita akan mempelajari tentang Sekolah Sabat di mana
kita akan melihat kepada tajuk yaitu utama kita, yaitu jalan yang sukar, di mana kita manusia memilih untuk jalan yang sukar walaupun tidak melalui ataupun ingin mengelak diri daripada Tuhan. Apa yang harus kita lihat pada sahabat ini, yaitu kita melihat pelajaran sahabat kita ini dengan ayat permulaan kita, yaitu dalam buku Yesaya 8 ayat 17. Dan di sini dia mengatakan kepada kita, dan aku hendak menanti-nantikan Tuhan yang menyembunyikan wajahnya terhadap kaum keturunan Yakub. Aku hendak mengharapkan dia. Kalau kita melihat situasi pelajaran sahabat pada pagi ini, kita melihat di mana Ahab menolak bantuan Tuhan untuk mengalahkan musuh-musuhnya. Bangsa Israel menderita karena keputusan buruk yang telah dibuat oleh raja mereka. Dan mereka juga tidak mahu mendengarkan Tuhan. Akhirnya mereka pun harus menerima pelajaran yang sara, yang sukar. Dan inilah yang dikatakan jalan yang sukar bagi orang-orang Israel dengan Ahab dan juga rajanya. Dan kita melihat dalam pelajaran ini apa yang akan terjadi kepada mereka yang tidak mahu mendapatkan ataupun bantuan daripada Tuhan, ataupun menolak bantuan daripada Tuhan, di mana firman Tuhan itu akan digenapi. Dan yang kedua, kita melihat kesan daripada ketidaktaatan orang-orang ataupun umat-umat Tuhan terhadap Tuhan. Dan yang ketiga, kita melihat di mana kita diberikan ataupun diajar tetapi tidak dibinasakan ataupun tidak dimusnahkan sepenuhnya. Dan di situ juga kita melihat apa yang harus kita lakukan untuk kita mendapatkan kesan yang lebih baik. Okay? Karena kita melihat setiap apa yang kita lakukan akan mempunyai kesannya. Dan apa yang harus kita lakukan ataupun tindakan yang kita harus lakukan, itulah yang sewajarnya yang harus kita ambil iktibar. Okay? Dan kita akan melihat dua perkara sebentar nanti. Mari kita lihat pelajaran yang pertama, di mana firman Allah akan digenapi. Di dalam buku Yesaya 7 ayat 16, dia mengatakan kepada kita, sebab sebelum anak itu tahu menolak yang jahat dan memilih yang baik, maka negeri yang kedua rajanya engkau takuti akan ditinggalkan kosong. Apakah yang dikatakan dalam ayat ini? Kita melihat dalam situasi pelajaran sekolah sahabat kita, di mana pada tahun 734 sebelum Masihi, firman Tuhan dinubuatkan bahwa sebelum anak itu dapat berbicara dengan jelas dan membezakan antara yang baik dan yang jahat, firman ataupun kerajaan Israel dan Syria tidak akan ada lagi. Di dalam buku Yesaya 8 ayat 4 dan buku Yesaya dalam buku Yesaya 7 ayat yang ke-16. Apa yang harus kita tekankan di sini, yaitu pada 2 tahun kemudian, 732 sebelum Masihi, Syria telah pun ditaklukkan oleh kerajaan Asyur. Saat itu putra dari Yesaya berumur kurang daripada 1 tahun dan dia belum dapat berbicara dengan jelas. Ini menyukarkan karena beliau ataupun putra Yesaya ini tidak dapat memikirkan ataupun dapat memutuskan sesuatu karena umurnya masih muda. Dan apa yang kita lihat di sini adalah 12 tahun kemudian pada 722 sebelum Masihi, putra Yesaya telah dapat menentukan mana yang baik dan yang jahat. Kemudian kerajaan Israel dihancurkan oleh Shalmaneser. Bangsa Israel dibuang ke Mesopotamia dan juga Madai. Seperti yang telah dicatatkan dalam buku 2 Raja-Raja 17 ayat 3 hingga 6. Apa yang kita lihat di sini, firman Tuhan telah pun digenapi. Karena Tuhan telah pun bicara dahulu sebelum perkara ini terjadi. Dan apa yang harus kita lihat di sini, kita melihat apa yang telah Tuhan katakan itu adalah benar. Dan kalau kita melihat daripada kesannya, daripada ketidaktaatan ini, Yesaya 7 ayat 17 mengatakan kepada kita, Tuhan akan mendatangkan atasmu, atas rakyatmu dan atas kaum keluargamu hari-hari seperti yang belum pernah datang sejak Efraim menjatuhkan diri dari Yehuda, yakni Raja Asyur.
Di sini kita melihat Tuhan telah pun berjanji bahawa ia akan menghancurkan kerajaan Israel dan juga Syria. Dan Ahaz tidak perlu melakukan apa-apa. Apa yang kita lihat di sini, Ahaz tidak mentaatinya dan bersekutu dengan Asyur. Dia juga menyembah dewa-dewa Syria kerana dia percaya mereka lebih kuat daripada Tuhan. Kalau kita melihat dalam buku 2 Tawarikh 28 ayat 22 hingga yang ke-23. Di sini kita melihat Raja Ahaz ini, dia bersekutu dengan Raja Asyur ataupun kerajaan Asyur. Dia lebih memilih kerajaan manusia daripada memilih Tuhan. Sehingga kan Ahaz ini menyembah dewa-dewa Syria kerana mereka mempercayai yang Tuhan mereka itu lebih kuat daripada Tuhannya. Jadi kita melihat ini adalah situasi yang sukar. Kerana keputusan Ahaz ini, dia memilih untuk tidak bekerjasama ataupun menolak bantuan daripada Tuhan. Oleh kerana itu, Tuhan mengutuskan Mesir dan Asyur seperti yang tertulis dalam ayat yang bahagian 7, ayat ke-18 kepada kita, iaitu lalat dan juga lebah yang diutuskan oleh Tuhan. Dan untuk melawan Yehuda, dia menggunakan Asyur sebagai pisau cukur yang dipinjamkan dari seberang sungai Efrat untuk menghancurkan kerajaan Yehuda. Okay? Ayat yang 7, bagi 7 ayat yang ke-20. Okay? Kita di sini melihat kepada apa yang telah dilakukan oleh Tuhan, kesan daripada ketidaktaatan Ahaz kepada Tuhan. Kita harus selalu percaya kepada Tuhan. Kesan yang buruk pasti akan datang ketika kita menolaknya dan mengandalkan kekuatan manusia. Ini yang telah dikatakan dalam buku Mazmur 146 ayat 3. Di mana kita harus memikirkan tentang kesan buruk yang datang kepada kita sekiranya kita mengandalkan kekuatan manusia. Dan perkara yang ketiga yang harus kita lihat di sini adalah Tuhan ini mengajar kita tetapi tidak ingin membinasakan kita sepenuhnya. Dalam buku Yesaya 8 ayat yang ke-8 dia mengatakan kepada kita, serta menerobos masuk ke Yehuda ibarat banjir yang meluap-luap sehingga sampai ke leher, dan sayap-sayapnya yang dikembangkannya akan menutup seentera negerimu, ya Immanuel. Jadi kita melihat di sini kesan kita yang tidak taat kepada Tuhan, maka Tuhan ingin mengajar kita, memberi pelajaran kepada kita dengan memberikan kita jalan yang sukar, tetapi tidak akan membinasakan kita. Tuhan meminta Yesaya untuk menuliskan nama putera berikutnya di hadapan para saksi, meskipun istrinya belum mengandung seperti yang telah tertera dalam ayat 1 dengan 2. Putranya ini akan menjadi tanda tanya. Okay? Tanda pasti ayat yang dikatakan dalam ayat 18, seperti yang sebelumnya, Syair Yashub, kerana namanya Maheshalal Hasbas, berarti segera menjarah, cepat kejarahan. Kita melihat situasi ini, situasi yang tegang, di mana Ahab dan juga orang-orang Israel telah pun diberikan peringatan oleh Tuhan, di mana Assyria akan menalok tanah Syria dan juga Israel. Bagaimanapun, Tiglath-Pileser III datang seperti air sungai Efrat yang kuat dan besar dan menghancurkan lebih jauh lagi, yang menghancurkan tanah Yehuda juga. Inilah sebabnya, karena Tuhan itu adalah yang Maha Pengampun, Ia membiarkannya meluap-luap sehingga sampai ke leher sahaja, agar Yehuda tidak hancur total ataupun musnah sama sekali. Tetapi Ia masih menyelamatkan umatnya. Di sini kita berfikirkan tentang apa yang terjadi kepada umat-umat orang Yehuda ataupun orang Israel, di mana Tuhan memberikan pengajaran kepada mereka dengan memberikan perkara-perkara yang ingin membinasakan tetapi tidak dibinasakan dengan secara total. Masih ada peluang yang diberikan oleh Tuhan kepada mereka. Dan kita melihat itu adalah suatu situasi. Mari kita lihat dalam apa yang dikatakan dalam Ellen G. White. Di sini dia mengatakan kepada kita, tetapi di Hidayat terdapat beberapa orang yang mengandalkan kesetiaan mereka kepada Yehova dan yang teguh menolak untuk dihanyutkan dalam penyembahan berhala adalah
kepada hal-hal inilah supaya sehingga Isaiah dan Mika serta kawan-kawan mereka memandang dengan penuh harap ketika mereka memeriksa kehancuran seperti selama bertahun-tahun Ahaz. Bait suci mereka sudah tutup, tetapi orang-orang yang setia diberi kepastian. Allah menyertai kami, tetapi Tuhan alam semesta, Dialah yang harus kamu akui sebagai yang kudus, kepadanya lah harus kamu takut, terhadap Dialah harus kamu gentar. Ia akan menjadi tempat yang kudus. Okey. Seperti itu dalam buku Yesaya 8, 10, 13 hingga 14. Kita melihat itu adalah satu petanda di mana kita harus mempunyai action ataupun tindakan. Tindakan yang harus kita ambilkan selepas kita mengetahui yang kita ini sukar untuk mendapat ataupun sukar untuk menerima bantuan daripada Tuhan, maka perkara yang harus kita lakukan ialah apabila Tuhan memberikan kita amaran di mana Dia akan memberikan kita segala kesusahan dan juga kesukaran di atas ketidaktaatan kita. Perkara yang harus dilakukan adalah pertama, seperti yang dalam buku Yesaya katakan dalam buku Yesaya 8 ayat ke-13, tetapi Tuhan semesta alam, Dia yang harus kamu akui sebagai yang kudus, kepadanya lah harus kamu takut dan terhadap Dia lah harus kamu gentar. Yang pertama yang tindakan yang harus dilakukan adalah kita harus takut akan Tuhan. Karena kita melihat di sini Tuhan menasihati Yesaya untuk tidak melakukan apa yang kebanyakan orang lakukan. Untuk tidak takut kepada mereka dan tidak takut terhadap apa yang mereka takuti. Ayat 11 hingga yang ke-12. Tuhan adalah satu-satunya yang harus kita kuduskan dan juga taati. Harus kita takuti ataupun hormat dan bahkan gentar. Seperti yang tertera dalam ayat yang ke-13. Yang kita harus pikirkan adalah kita benar-benar takut akan Tuhan dengan mengakui bahawa Ia adalah kekuatan tertinggi di alam semesta. Jika Ia bersama kita, tidak ada yang mampu menyakiti kita tanpa izinnya. Jika Tuhan melawan kita kerana kita telah memberontak terhadapnya, maka sesungguhnya kita harus merasa takut dan gentar kepadanya kerana nyawa dan kehidupan kita di tangan Tuhan. Mari kita lihat perkara yang kedua yang harus kita lihat di sini, yaitu jangan mempercayai dusta ataupun orang yang menipu. Dalam buku Yesaya 8 ayat 19 mengatakan kepada kita, dan apabila orang berkata kepadamu, mintalah petunjuk arwah dan roh-roh pengamal yang berbisik dan kumat kamit, maka jawablah, bukan suatu bangsa patut meminta petunjuk kepada Allahnya, atau haruskah mereka meminta petunjuk kepada orang-orang mati bagi orang-orang hidup? Di sini kita disarankan untuk tidak mempercayai dusta. Ada orang mengatakan, oh dia dapat melihat roh siano, dia dapat melihat roh ini. Kadang-kadang mereka berbicara dengan roh itu. Dan itu adalah satu perkara yang tidak seharusnya dilakukan. Kerana ia telah pun melanggar prinsip kita bersama dengan Tuhan. Karena mempercayai roh dan meramar roh ataupun kita berbisik dengan roh, berbicara dengan roh, itu adalah satu kesalahan yang besar. Ingat, hinggakan kita melihat roh sekalipun adalah satu perkara yang salah. Mari kita lihat perkara yang seterusnya, di mana kebanyakan orang di Yehuda dan Ahaz sendiri mengikuti agama yang didasarkan pada penyembahan berhala, ramalan dan pemujaan kepada orang mati. Semua ini bertentangan dengan pengajaran dan kesaksian Allah, seperti tertera dalam ayat yang ke-20. Kita melihat di sini keyakinan semacam ini masih ada sampai sekarang. Berhala mungkin tidak disembah secara terbuka, tetapi budaya kita penuh dengan kepercayaan tentang orang mati yang berkomunikasi dengan yang masih hidup, memutuskan atau meramalkan masa depan mereka, ataupun kita sebut spiritual, yaitu sihir moden. Dan juga dunia baru menyebarkan pesan ini ke segala tempat. Sekarang ini kita mendengar banyak orang yang dapat berbicara dengan roh. Banyak yang dapat melihat roh. Itu adalah bertentangan dengan pengajaran dan kesaksian. Kita harus mendasarkan keyakinan kita pada Alkitab saja dan menolak kebohongan halus terhadap dengan tegas. Okey? Menolak itu semua adalah masalah kesetiaan kepada Tuhan.
Karena kita menolak, karena itulah kita setia kepada Tuhan. Mari kita renungkan perkara yang seterusnya, di mana Ellen G. White dalam buku This Day with God, dalam Mas yang ke-14 mengatakan kepada kita, setiap pribadi harus mencari dengan doa yang sungguh-sungguh untuk memahami firman Allah bagi dirinya sendiri dan kemudian melakukannya. Dalam semua masalah duniawimu, dalam semua kekhawatiran dan kecemasanmu. Nanti kala Tuhan, jangan menaruh kepercayaanmu kepada penguat kuasa atau para manusia. Ia telah mempersatukan hatimu dengannya jika engkau mengasihinya dan diterima dalam pelayanannya. Bawalah semua bebanmu, baik secara umum maupun pribadi kepadanya. Apa yang harus kita pikirkan pada saat ini? Kita telah melihat sejarah di mana orang-orang Israel telah pun menolak permohonan ataupun pertolongan daripada Tuhan. Dan kesan daripada ketidaktaatan ini, mereka telah pun diberikan bencana dan segalanya. Dan inilah sebagai tanda untuk Tuhan memperkenalkan kepada mereka tentang ketidaktaatan. Karena ketidaktaatan itu akan menyebabkan kita di dalam perjalanan ataupun hidup yang sukar. Dan itu sebabnya pelajaran kita pada pagi ini memberikan kita bahawa supaya kita menyadari bahawa Tuhan itu sentiasa ada untuk kita. Sehingga kan kita tidak mempercayai Tuhan dan beralih arah kepada perkara-perkara yang lain, maka Tuhan akan memperhatikan kita di manakah kesetiaan kita kepadanya. Oleh kerana itu, kita sama-sama berdoa agar kita dapat menguatkan lagi iman kita, kepercayaan kita terhadap Tuhan daripada kita mempercayai manusia yang dapat berkomunikasi dengan roh-roh orang mati. Jadi mari kita sama-sama doakan agar Tuhan sentiasa bersama dengan kita. Semoga Tuhan memberkati semua kita. Shabbat Shalom. Mari kita semua berdoa. Allah Bapa kami berada di kerajaan Tuhan, kami mengucapkan syukur dan terima kasih kerana Tuhan telah pun bersama kami dalam minggu yang telah lepas. Dan pada hari ini kami menyembah puji Tuhan dan mempelajari firman Tuhan, di mana kami ingin mengetahui yang Tuhan itu sentiasa untuk kami, dan kami juga harus mempercayai Tuhan dengan bantuan yang telah Tuhan berikan kepada kami. Ajarilah kami Tuhan agar kami tidak melencong untuk menyembah segala berhala dan juga dewa-dewa ataupun segala perkara yang tidak diingini di dunia ini. Agar kami terus fokus kepada Tuhan, agar kami terus bertahan kepada Tuhan dan seterusnya menyerahkan diri kami kepada Tuhan. Agar Tuhan menyediakan tempat untuk kami di surga, membawa kami ke surga untuk bersamamu Tuhan dan juga malaikat-malaikat Tuhan. Terima kasih Tuhan, ampunilah segala dosa kami. Semua kami serah dalam nama Kristus jadi penebus semua kami. Amin. Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day that our Lord commands us to cease our toiling, and we obey, that we and learn His patient ways, keeping the Sabbath holy in all our days. Selamat hari Sabat dan selamat bertemu kembali dalam sesi kebaktian yang kedua. Sebelum kita mendengarkan khotbah yang akan disampaikan oleh Pastor Bruce, terlebih dahulu Pastor Smiri Tajau akan memimpin kita di dalam doa persembahan dan perpuluhan. Mari kita berdoa untuk persembahan dan juga persepuluhan kita. Mari kita tunduk kepala. Allah Bapa di surga, terima kasih atas berkat Tuhan dalam hidup kami. Terima kasih atas berkat Tuhan di dalam kesehatan kami, rumah yang Tuhan telah bagikan, keluarga dan sebagainya. Hari ini kami mempersembahkan persembahan dan juga persepuluhan kepada Tuhan. Berkati semuanya supaya diberkati, supaya dapat digunakan untuk penginjilan di seluruh dunia, amnya di Sarawak. Berkati semua tangan yang telah memberi dan mengembalikan persepuluhan, supaya kami merasai
nikmat dan juga kuasa roh Tuhan sentiasa bekerja dalam hidup kami. Kami serahkan doa ini di dalam nama Tuhan Yesus, Juru Selamat semua kami. Amin. Selamat pagi dan selamat hari Sabat saya ucapkan kepada saudara dan saudari di dalam Tuhan. Sebelum kita memulakan sesi khotbah kita pada pagi ini, mari kita berdoa. Bapa kami yang bertakhta di syurga, terima kasih atas kesempatan ini kami dapat belajar melalui firman-Mu Tuhan. Biarlah Engkau membuka hati dan fikiran kami agar kami dapat belajar melalui firman-Mu pada hari ini. Biarlah Engkau terus menjaga memimpin kami dan terima kasih atas segala kebaikan serta kemurahan yang telah Engkau berikan kepada kami. Kami serahkan doa ini dalam nama anak-Mu Yesus Kristus yang menjadi selamat serta penebus semua kami. Amin. Untuk tajuk khotbah yang ingin saya sampaikan kepada kita semua pada pagi Sabat ini, yaitu jangan lelah. Apakah yang dikatakan dengan jangan lelah? Yaitu gabungan dari dua patah perkataan. Yang pertama adalah mengatakan jangan. Maksud jangan ini tidak boleh, melarang ataupun tidak perlu. Yang kedua, mengatakan lelah. Maksudnya adalah penat, letih, lesu, tidak bertenaga ataupun asma. Dalam setiap kita manusia, setiap orang pernah mengalami lelah, baik dari segi fizikal atau mental. Mungkin ada beberapa sebab yang membawa kita kepada keletihan. Yang pertama adalah terlalu banyak kerja. Yang kedua, kegiatan yang kita lakukan secara terus-menerus. Yang ketiga, kerja sekolah dan sebagainya. Rasa letih juga kita boleh atasi dengan cara pelayanan kita kepada Tuhan. Ayat kunci kita pada hari ini, kalau kita lihat di Roma 12 ayat 11 ada mengatakan, janganlah hendaknya kerajinanmu kendur, biarlah rohmu menyala-nyala dan melayani Tuhan. Dan kita akan belajar bersama-sama apa yang dikatakan di Roma 12 ayat 1. Yang pertama adalah mengenai janganlah hendaknya kerajinanmu kendur. Dan merupakan satu larangan agar kita memperingatkan kita terus rajin, bersungguh-sungguh, tekun, terutamanya kepada kita orang yang percaya kepada firman, supaya tidak undur. Yang kedua adalah rohmu menyala-nyala dan melayani Tuhan. Semangat berkobar-kobar, tidak mudah lemah semangat. Maksudnya adalah bersemangat dalam melayani Tuhan dengan sukarela. Di dalam pelayanan Yesus, Yesus pun pernah merasa dirinya lelah ketika melakukan pekerjaannya, yaitu ketika peristiwa ribut di Danau Galilea, yaitu di Lukas 8 ayat 22 sampai 25. Dan di sana juga Lukas menceritakan bahwa pada saat itu Yesus tertidur. Dan sebenarnya Yesus ketika itu dalam keadaan lelah dan letih ketika itu dia tertidur. Dan juga rajin melayani adalah konsentrasi dalam tugas pelayanan kita. Memiliki kesetiaan tugas dalam pelayanan dan menjalankan dengan kualiti yang terbaik. Dan berapa lamakah kita di dalam bidang pelayanan di dalam Tuhan? Mungkin kita baru bermula, mungkin bertahun-tahun ataupun setahun, dan mungkin kita tidak berasa. Perkara itu mungkin kita akan alami. Mungkin ada yang baru bermula, setahun,
bertahun-tahun kita tidak berasa perkara itu dan kita rasakan dalam pelayanan kita. Dan selama kita melayani, adakah kita berasa gembira ataupun tidak? Dan pertanyaan di sini, adakah kita letih, lelah untuk melayani? Di dalam Alkitab juga ada menceritakan kisah mengenai orang-orang yang di pertengahan jalan sudah berasa kelelahan atau keletihan dalam pelayanan. Contohnya, Yohanes, Markus, Nabi Elia, murid-murid Tuhan Yesus, orang-orang banyak yang mengikut Yesus, Maryam, yaitu saudara Musa. Begitu juga di dalam Alkitab ada mengatakan Petrus digunakan oleh Tuhan dengan sangat luar biasa karena Petrus mau dimurnikan melalui motivasi, melalui pelayanannya oleh Tuhan. Dan begitu juga Markus digunakan Tuhan secara luar biasa karena ia juga semakin belajar apa yang melayani dengan tulus. Dan tidak kira di mana saja kita melayani, dengan apa saja pun kita harus bersungguh-sungguh. Begitu juga di dalam doa kita berkata kepada Tuhan, berikanlah hatiku seperti hatimu, sehingga saya boleh mengasihi dan melakukan pelayanan yang engkau percayakan. Dan mungkin ini adalah ayat yang terakhir untuk kita bersama pada hari ini, yaitu di 1 Korintus 15 ayat 18, ada mengatakan, karena itu saudara-saudaraku yang kekasih, berdirilah teguh, jangan goyah, dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan. Sebab kamu tahu bahwa persekutuan dengan Tuhan, jerih payahmu tidak sia-sia. Begitu juga di Ibrani 6 ayat 10 ada mengatakan, sebab Allah bukan tidak adil, sehingga ia lupa akan pekerjaanmu dan kasihmu yang kamu tunjukkan kepada namanya oleh pelayanan kamu kepada orang-orang kudus dan masih kamu dilakukan sampai sekarang. Ibrani 6 ayat 10, sebab Allah bukan tidak adil, sehingga ia lupa akan pekerjaanmu dan kasihmu yang kamu tunjukkan terhadap namanya oleh pelayanan kamu kepada orang-orang kudus yang masih kamu lakukan sampai sekarang. Dan dari kesimpulan khotbah yang kita belajar pada pagi ini, walaupun bermacam-macam halangan yang menghalang kita, kita jangan goyah. Tetapi tetaplah bersemangat. Jangan biarkan semangat kita melayani Tuhan kendur. Tetaplah berkobar-kobar. Jangan lemah semangat dan putus asa. Sebelum saya mengakhiri khotbah pada pagi ini, saya ingin mengulangi apa yang dikatakan oleh ayat kunci di Roma 12 ayat 11. Janganlah hendaknya kerjaanmu kendur, biarlah rohmu menyala-nyala dan melayani Tuhan. Surga mulia, hati
basuh jadi suci. Ku nyanyi cinta Yesus, puji terus. Hatiku dia mati. Aku hidup, aku nyanyi cintanya. Hidupku sangat lama Tuhanku, cinta juga ya Tuhan, tolong aku menunjukkan cintaku. Ku nyanyi cinta Yesus, puji terus. Hatiku dia mati. Aku hidup, aku nyanyi cintanya. Mari kita berdoa. Bapa kami yang bertakhta di syurga, terima kasih atas layanan-Mu dan kesempatan ini kami dapat belajar melalui firman-Mu Tuhan. Biarlah kami terus diberkati, dipimpin, dipelihara, agar kami tidak mudah kendur dalam setiap pelayanan kami terhadap Engkau Tuhan. Biarlah pelayanan kami terus menyala-nyala, dan biarlah semangat kami terus diangkat oleh Engkau Tuhan. Biarlah semangat kami untuk melayani Engkau terus diangkat dan terus dijaga oleh Engkau Tuhan. Biarlah kami terus melayani walaupun apa yang saja terjadi terhadap kami, biar Engkau terus menjaga kami. Dan kami serahkan doa ini di dalam nama anak-Mu Yesus Kristus yang menjadi selamat serta penebus semua kami. Amin. Selamat hari Sabat dan Tuhan memberkati kita. Terima kasih kepada saudara-saudari pada pagi ini yang sudah mengikuti kebaktian online pada Sabat minggu ini. Terima kasih dan kita bertemu kembali pada lain waktu. Tuhan memberkati kita semua.